Hai semua, kali ini aku akan mau menyanyikan lagu ciptaan aku. Ada ya. Apakah sekolah ya? akan merusak waktu yang begitu lama dengan sesuatu atau amalan Sendiri di lagi, waktu yang begitu singkat? tak ada 70 kawan. tahun bersama. Aku main, temanku berada di sana. 50.000 tahun nasib kita bagaimana? Itu Terima ditentukan dalam kasih waktu yang Tuhan, singkat, 70 ku tahun. sayang kamu Tuhan, ku Terus, cinta bener, kamu gitu ya? Al-Imam Ibnu Katsir Di sana? ketika menafsirkan firman Allah, wala Ya, tamutunna illa wa antum muslimun. ya. Dan janganlah kalian mati kecuali dalam keadaan seorang muslim. Dalam ini? Apa dari dalam? Muslim. Guys, aku Kecuali salah. dalam keadaan betul-betul Rasanya mengamalkan ini aku orang nilai-nilai Islam. nggak tahu betul atau enggak. Ada ya. Sementara kan mati itu di bawah kekuasaan kita. Kita nggak tahu. Kita Allah melarang sesuatu yang seolah-olah di luar kemampuan kita. Kata Allah, janganlah kalian mati Gue kecuali tak dalam keadaan percaya. kita tidak tahu kapan kita Kau mati. dari Kenapa kita mati? sini Di mana kita mati? Itu menemaniku sesuatu yang di bawah saat atau di luar kekuasaan kita. pergi. Tapi kenapa Sungguh Allah mengatakan bahagia seolah-olah Allah kau melarang dari sesuatu yang sini Perumahan nih. menghapus Oh, iya, di sana. semua Ini besar itu. sakit yang ku rasa. kita Mungkinkah kau merasakan semua yang ku pasrahkan, kenangan kasih. Ku suka dirinya, mungkin aku sayang, namun salahkah aku yang menjadi miliknya? Kau pernah menjadi miliknya, namun salahkah aku? Kau menjadi milikku. Kau pernah menjadi miliknya, namun salahkah aku? Kau menjadi milikku. Kau pernah menjadi. Salah lagi, semuanya salah, salah. Aku ranking terakhir, ranking 10. Masih mati meninggal. coba lagi ya. Putih salah lagi. Putih melati Alibaba, merah delina Pinocchio. Siapa yang baik hati Cinderella, tentu disayang mama, tentu disayang mama papa. Yes, berhasil. Berhasil. Tapi ranking aku berhasil banget. Ibu di Rosa. Mana? Ibu di Rosa. Kalau anak Adam sudah mati, sudah putus hubungan. Bahkan setiap orang itu ketika dia mati, Pagiku cerah,